Na iVakarua wase 26. Ia ni kemuni sa lako mai ki na vanua sa solia vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou me ivotavota, ka ko ni sa taukena ka tiko kina, ko ni na kauta na isevu ni vuata kece ga ni vanua. Ko na kauta mai na nomuni vanua sa solia vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou, ka tugana ki na sova, ka lako ki na yasana sa digitaka ko Jiova na nomuni Kalou me vakatikora kina na yacana. Ia ko ni na lako vua, ka bete ena gauna ko ya, ka kaya vua, Au sa vakatusa ena siga oqo vei Jiova na nomuni Kalou, niu sa yaco mai ki na vanua sa bubului kina ko Jiova vei ira na noda qase me solia vei keda. Me na qai taura na sova ko koya na bete mai na ligamuni, ka tauca ena mata ni cabocabo ni soro i Jiova na nomuni Kalou. Ia ko ni na qai vosa ena mata i Jiova na nomuni Kalou, ka kaya, A kai Siria na tamaqu, ka sa voleka ni rusa, ka sa lako sobu ki Ijipita ko koya, ka tiko vulagi kina ko koya, ko ira tale ga era lewe lailai, a sa tubu mai kea me matanitu levu, sa kaukauwa ka lewe vuqa. A ra sa vakacacani keimami ko ira na kai Ijipita, ka vakararawataki keimami, ka lesi keimami ki na cakacaka ni bobula sa dredre. Ia ni keimami sa tagi vei Jiova na Kalou ni neimami qase, sa rogoca na domo i keimami ko Jiova, ka raica na neimami rarawa, kei na neimami cakacaka, kei na neimami veivakasaurarataki. A sa kauti keimami tani mai Ijipita ko Jiova ena liga kaukauwa, kei na liga sa dodo yani, kei na ka rerevaki dina, kei na vakatakilakila eso, kei na cakacaka mana eso. A sa kauti keimami mai na yasana oqo, ka sa solia vei keimami na vanua oqo, a vanua sa dave kina na wai ni sucu kei na oni. Ia oqo, kemuni Jiova, au sa kauta mai na isevu ni vuata ni vanua ko ni sa solia mai vei au. Ia ko ni na tauca ena mata i Jiova na nomuni Kalou, ka lotu ena mata i Jiova na nomuni Kalou. Ia ko ni na rekitaka na ka vinaka kece ga sa solia vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou, ka vei ira tale ga na nomuni lewe ni vale, ko i kemuni, kei na Livai, kei na vulagi sa tiko kei kemuni. Ni kemuni sa wasea oti na ikatini ni nomuni vuata ena ikatolu ni yabaki, na yabaki sa wase kina na ikatini ni ka, ni qai solia vei ira na Livai, kei na vulagi, kei ira sa sega na tamadra kei na yada, me ra kana ena nomuni lomanibai ka mamau. Ko ni na qai kaya ena mata i Jiova na nomuni Kalou, Au sa kauta mai vale na ka sa vakatabui, ka sa solia tale ga vei ira na Livai, kei na vulagi, vei ira sa sega na tamadra kei na yada, me vaka na nomuni vakaro kece ga ko ni sa vakarota vei au. Au sa sega ni vakacataka na nomuni vunau, au sa sega tale ga ni guilecava. Au sa sega ni kana kina niu sa tagiyaso, ka'u a sega ni vakayagataka na ka ka sa sega ni savasava, se'u vakacabora ki na mate. Au sa vakarorogo ki na vosa i Jiova na noqu Kalou, au sa kitaka me vaka na ka kece ga kemuni sa vakarota vei au. Mo ni rai sobu mai na nomuni tikotiko tabu mai lomalagi, ka vakalougatataki ira na nomuni tamata na Isireli, kei na vanua kemuni sa solia vei keimami, me vaka kemuni a bubului kina vei ira na neimami qase, a vanua sa dave kina na wai ni sucu kei na oni. Ena siga oqo sa vakaroti kemuni ko Jiova na nomuni Kalou, mo ni cakava na ilesilesi kei na lewa oqo, mo ni vakabauta kina ka cakava ena lomamuni taucoko kei na yalomuni taucoko. O ni na tukuni Jiova edaidai me nomuni Kalou, ka ni kemuni na lako ena sala, ka me vakabauta na nona ilesilesi, kei na nona ivakaro, kei na nona lewa, ka vakarorogo ki na nona vosa. Ka sa tukuni kemuni edaidai ko Jiova mo ni nona matanitu talei, me vaka sa yalataka vei kemuni, ka mo ni vakabauta kina na nona ivakaro kece ga, me laveti kemuni tale ga mo ni cecere vei ira na matanitu kece ga sa cakava ko koya, ni kemuni sa vakavinavinakataki, ka sa rogo, ka sa vakarokorokotaki, ka mo ni matanitu tabu me nei Jiova na nomuni Kalou, me vaka na nona vosa. Wase 27. Ia ko Mosese kei ira na qase ni Isireli era sa vakaroti ira na tamata, ka kaya, Mo ni vakabauta na ivakaro kece ga ka'u sa vakarota vei kemuni edaidai. Ia ena siga kemuni sa qalokosova kina na Joritani ki na vanua sa solia vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou, mo ni qai vakaduria eso na vatu lelevu, ka boroya ena iboro. Ia mo ni vola kina na vosa kece ga ni vunau oqo, ni kemuni sa yaco ki taikadua, mo ni curu ki na vanua sa solia vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou, a vanua sa dave kina na wai ni sucu kei na oni, me vaka sa yalataka vei kemuni ko Jiova na Kalou ni nomuni qase. Ia ni kemuni sa qalokosova na Joritani, mo ni qai vakaduria na veivatu oqo, ka sa vakarota vei kemuni edaidai, ena ulunivanua ko Ipali, ia mo ni boroya ena iboro. Ia ko ni na tara kina e dua na icabocabo ni soro vei Jiova na nomuni Kalou, na icabocabo ni soro vatu, mo ni kakua ni taya ena kaukamea. Mo ni tara na icabocabo ni soro i Jiova na nomuni Kalou ena vatu sa sega ni ta. Ia ko ni na vakacabora kina eso na isoro kama vei Jiova na nomuni Kalou. Ko ni na vakamatea tale ga eso na imadrali ni veivinakati ka kana mai kea, ka reki ena mata i Jiova na nomuni Kalou. Ia mo ni vola ena vatu na vosa kece ga ni vanua oqo me macala sara. A sa vosa vei ira kece ga na Isireli ko Mosese, kei ira na bete na Livai, ka kaya, Mo ni qarauni kemuni ka vakarorogo na Isireli. Ena siga oqo ko ni sa yaco mo ni matanitu i Jiova na nomuni Kalou. Ia mo ni vakarorogo ki na vosa i Jiova na nomuni Kalou, ka cakava na nona ivakaro kei na nona ilesilesi ka'u sa vakarota vei kemuni edaidai. A sa vakaroti ira na tamata ena siga ko ya ko Mosese ka kaya, O ira oqo era na tu ena dela ni ulunivanua ko Kirisimi, me vosa vakalougatataki ira na tamata, ni kemuni sa yaco ki tai kadua ni Joritani, ko ira na Simioni, kei ira na Livai, kei ira na Juta, kei ira na Isakari, kei ira na Josefa, kei ira na Penijamini. Ia ko ira oqo era na tu ena dela ni ulunivanua ko Ipali, me ra cavuta na vosa ni veicudruvi, ko ira na Rupeni, ko ira na Kata, kei ira na Aseri, kei ira na Sepuloni, ko ira na Tani, kei ira na Nafitalai. A ra na vosa na Livai, ka kaya vei ira kece ga na Isireli ena domo levu, Me cudruvi na tamata sa cakava e dua na matakau ceuceu, se na matakau sa vakawaicalataki, na ka vakasisila vei Jiova, na cakacaka ni matai, ka vakaduria ena tikina vuni. A ra na vosa na tamata kece ga, ka vaka, Emeni, me cudruvi ko koya sa beci tamana se tinana. A ra na vaka, Emeni, na tamata kece ga, me cudruvi ko koya sa kisira na iyalayala ni vanua ni kai nona. A ra na vaka, Emeni, na tamata kece ga, me cudruvi ko koya sa vakasesea na mataboko mai na sala. A ra na vaka, Emeni, na tamata kece ga. Me cudruvi ko koya sa kauta vakatani na lewa ena vuku ni kai tani, kei ira sa sega na tamadra kei na yada. A ra na vaka, Emeni, na tamata kece ga. Me cudruvi ko koya sa cala kei na watini tamana, ni sa vakaraitaka ko koya na luvawale ni tamana. A ra na vaka, Emeni, na tamata kece ga. Me cudruvi ko koya sa koto vata kei na dua na manumanu. A ra na vaka, Emeni, na tamata kece ga. Me cudruvi ko koya sa cala kei na ganena na luve i tamana se na luve i tinana. A ra na vaka, Emeni, na tamata kece ga. Me cudruvi ko koya sa cala kei na tina ni watina. A ra na vaka, Emeni, na tamata kece ga. Me cudruvi ko koya sa mokuta lo na kai nona. A ra na vaka, Emeni, na tamata kece ga. Me cudruvi ko koya sa taura na iyau me mokuta mate kina na tamata sa sega ni cala. A ra na vaka, Emeni, na tamata kece ga. Me cudruvi ko koya sa sega ni vakadinadinataka na vosa ni vunau oqo me cakava. A ra na vaka, Emeni, na tamata kece ga. Wase 28. Ia kevaka ko ni na vakarorogo vakaidina ki na vosa i Jiova na nomuni Kalou, mo ni vakabauta ka cakava na nona ivakaro kece ga ka'u sa vakarota vei kemuni edaidai, ena qai laveti kemuni cake ko Jiova na nomuni Kalou mo ni uasivi vei ira kece ga na matanitu e vuravura. Ia ena yacovi kemuni na ka ni veivakalougatataki kece ga oqo, ka vauci kemuni kevaka ko ni na vakarorogo ki na vosa i Jiova na nomuni Kalou. Ko ni na kalougata ena koro, ko ni na kalougata tale ga ena veiwere. Ena kalougata na vua ni ketemuni, kei na vuata ni nomuni vanua, kei na vua ni nomuni manumanu e yavaiva, na luve ni nomuni pulumakau kei na nomuni qele ni sipi. Ena kalougata na nomuni sova kei na nomuni lololo. Ko ni na kalougata ni kemuni curu mai, ko ni na kalougata tale ga ni kemuni sa curu yani. Na nomuni meca era na vala kei kemuni, ena soli ira ko Jiova me ra moku e matamuni. Era na lako mai ena sala e dua me tavaki kemuni, ka kubu e matamuni ena sala e vitu. Ena vakarota ko Jiova mo ni kalougata ena nomuni lololo, kei na ka kece ga sa kitaka na ligamuni. Ia ena vakalougatataki kemuni ena vanua sa solia vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou. Ena vakataudeitaki kemuni ko Jiova mo ni na matanitu tabu, me vaka ka bubului kina vei kemuni ko koya. Kevaka ko ni na vakabauta na vunau i Jiova na nomuni Kalou, ka lako ena nona sala. A ra na raica na matanitu kece ga e vuravura ni sa vakatokai vei kemuni na yaca i Jiova, a ra na rerevaki kemuni. Ia ena vakalevutaka na nomuni iyau ko Jiova ena vua ni ketemuni, kei na vua ni nomuni manumanu e yavaiva, kei na vuata ni nomuni vanua, ena vanua sa bubului kina ko Jiova vei ira na nomuni qase me solia vei kemuni. Ena dolava vei kemuni ko Jiova na nona lololo vinaka na lomalagi, me vakatauca na uca ki na nomuni vanua ena vula e dodonu, ka me vakalougatataka na cakacaka kece ga ni ligamuni. Ka ko ni na soli ka me talevaki ki na matanitu e vuqa, ia kemuni ena sega ni kere ka. Ia ena qisi kemuni ko Jiova mo ni uludra, ka sega ni buidra, ia ko ni na daucecere, ka sega ni lolovira. Kevaka ko ni na vakarorogo ki na ivakaro i Jiova na nomuni Kalou, ka'u sa vakarota vei kemuni edaidai, mo ni vakabauta ka cakava. Ka ko ni na sega ni lako tani mai na dua na vosa ka'u sa vakarota vei kemuni edaidai, ki na imatau se na imawi, ka muria na kalou tani mo qaravi ira. Ia kevaka ko ni sa sega ni vakarorogo ki na vosa i Jiova na nomuni Kalou, mo ni vakabauta mo cakava na nona vunau kece ga kei na nona ilesilesi ka'u sa vakaroti kemuni kina edaidai, ena qai yacovi kemuni ka vauci kemuni na ka ca kece ga oqo. O ni na cudruvi ena koro, o ni na cudruvi tale ga ena veiwere, o ni na cudruvi ena nomuni vosa kei na nomuni lololo. Ena cudruvi na vua ni ketemuni kei na vuata ni vanua, na luve ni nomuni pulumakau kei na nomuni qele ni sipi. O ni na cudruvi ni kemuni curu mai, ko ni na cudruvi tale ga ni kemuni curu yani. Ena vakayacora vei kemuni ko Jiova na rarawa kei na lesavi kei na cudru ena ka kece ga ko ni sa cakava ena ligamuni. Ka mo ni kawaboko sara mada ka rusa vakasauri ena vuku ni ca ni nomuni valavala ko ni sa biuti au kina. Ena vakabita vei kemuni ko Jiova na mate ca, ka me vakaoti kemuni sara ko koya mai na vanua ko ni sa lako kina me taukena. Ena yaviti kemuni ko Jiova ena lila balavu, kei na katakata, kei na karovisa katakata, kei na waqawaqa ni yago, kei na iseleiwau, kei na cagi todra, kei na vunimalai. A ra na muri kemuni tiko mo ni rusa mada. Ia na lomalagi e cake sa donuya na ulumuni ena parasa, kei na qele e yavamuni ena aironi. Ena cakava ko Jiova na uca ni nomuni vanua me nuku ka kuvu ni qele. Ena tauci kemuni mai lomalagi ka mo ni vakarusai mada. Ena soli kemuni ko Jiova mo ni moku ena matadra na nomuni meca, ko ni na lako yani ena dua na sala me vala kei ira, ka kubu ena sala e vitu e matadra. Ia ko ni na veikauyaki ki na matanitu kece ga e vuravura. Ia na yagomuni mate ena kedra kakana na manumanu vuka kece ga, kei na manumanu tawa lasa ni vanua, ka sega na tamata me vakasava tani. Ena vakayacora vei kemuni ko Jiova na bo ni Ijipita, kei na somu na dara, kei na bu ca, kei na milamila, ko ni na sega ni vakabulai rawa kina. Ena yaviti kemuni ko Jiova mo ni lialia ka mataboko, me kidacala tale ga na lomamuni. Ia ko ni na vakayayamo voli ena siga levu, me vaka sa vakayayamo voli na mataboko ena butobuto. Ia ena sega ni yaco na ka ko ni cakava. Ia ko ni na vakasaurarataki ka dau kovei tiko ga. Ia ena sega na ivakabula. Ko ni na vosaka na yalewa me watimuni. Ia ena moce kaya na tamata tani. Ko ni na tara na vale, ia ko ni na sega ni tiko kina. Ko ni na tea na veivaini, ia ko ni na sega ni tauca na vuana. Na nomuni pulumakau ena vakamatei e matamuni, ia ko ni na sega ni kana kina. Na nomuni asa ena koveraki tani e matamuni, ka sega ni vakasukai vei kemuni. Na nomuni sipi ena soli yani vei ira na nomuni meca, ia ena sega e dua me kauta tale mai vei kemuni. A luvemuni tagane kei na luvemuni yalewa era na soli ki na kai tani, ia ena rai matua tiko na matamuni, ka oca ena vukudra ena siga ka bogi. Ia ena malumalumu na ligamuni. Era na kania na vuata ni nomuni vanua kei na nomuni cakacaka kece ga, e dua na matanitu ko sa sega ni kila. Ia ko ni na vakasaurarataki ga ka butuqaqi tiko ga. Ia ko ni na lialia mai ena vuku ni ka ena rairai ki na matamuni. A ka ko na raica ena yavita na durumuni kei na yavamuni ko Jiova, ena bo rarawa sa sega ni vakabulai rawa mai na qeteqete ni yavamuni, ka cavaraka na buradelamuni. Ena kauti kemuni ko Jiova kei na nomuni tui, ko ni na bulia me lewai kemuni ki na dua na matanitu ko ni sa sega ni kila ko i kemuni, se ko ira na nomuni qase. Ia ko ni na qarava mai kina na kalou tani, na kau kei na vatu. Ia ko ni na yaco me ka ni veivakurabuitaki, na ibole ca, kei na ka e dredrevaki e na kedra maliwa na matanitu kece ga sa kauti kemuni kina ko Jiova. E na levu na sore ni sila ko ni na kauta yani ki na nomuni were, ka lailai na ka ko ni na uta tale mai, ni ra na kania na vodre. O ni na tea na veivaini ka sa maka, ia ko ni na sega ni gunuva na waini, se kumuna vata na vuana, ni na kania na baca. E na so na nomuni vu ni olive e na nomuni yasana kece ga, ia ko ni na sega ni lumuti kemuni e na kena waiwai, ni na qeqera na vua ni nomuni olive. E na sucu vei kemuni na gone tagane kei na gone yalewa, ia era na sega ni tiko dei vei kemuni, ni ra na kau vakabobula. E na kania na nomuni kau kece ga kei na vuata ni nomuni vanua na vodre. Na kai tani sa tiko kei kemuni e na tubu cake me cecere sara vei kemuni, ia ko i kemuni ko ni na lako sobu me lolovira sara. E na solia vei kemuni ko koya me talevaki, ka ko ni na sega ni solia vua me talevaki. E na ulumuni ko koya, ia ko i kemuni ko ni na buina. Ia na ca kece ga oqo e na yacovi kemuni ka muri kemuni, ka vauci kemuni, ka mo ni na vakarusai mada, ni kemuni a sega ni vakarorogo ki na vosa i Jiova na nomuni Kalou, mo ni na vakabauta na nona ivakaro kei na nona ilesilesi sa vakarota vei kemuni ko koya. Ia era na tiko vei kemuni me ivakatakilakila kei na ka ni veivakidacalataki vei ira tale ga na nomuni kawa ka tawa mudu. Ni kemuni a sega ni qaravi Jiova na nomuni Kalou e na marau kei na reki ni yalomuni, e na vuku ni sa levu tu na ka kece ga. O koya ko ni na qaravi ira kina na nomuni meca sa tala ko Jiova me vala kei kemuni, ni ko ni sa via kana ka via gunu, ka sa luvaiwale, ka sa dravudravua e na ka kece ga. Ia era na vauca ki domomuni na ivau kaukamea, ka me vakarusai kemuni mada. E na kauta mai ko Jiova e dua na matanitu mai na vanua yawa me vala kei kemuni, io, mai na iyalayala kei vuravura, me vaka na vuka ni ikeli. Na matanitu ko ni sa sega ni kila na kena vosa. A matanitu sa matalisoliso, sa na sega ni dokai ira na qase, se lomani ira na cauravou. Ia era na kania na nomuni luve ni pulumakau kei na vuata ni nomuni vanua, ka mo ni vakarusai mada. E na sega tale ni vakavoca vei kemuni na sila, na waini, se na waiwai, se na nomuni luve ni pulumakau, se na nomuni qele ni sipi, ka me vakarusai kemuni mada. Ia era na bukia na druadrua e na nomuni veikoro kece ga, ka me bale sobu mada na nomuni bai cecere ka kaukauwa, na ka ko ni a vakararavi kina e na nomuni vanua taucoko. Ia era na bukia na druadrua vei kemuni e na nomuni veikoro kece ga, e na nomuni vanua kece ga sa solia vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou. Ia ko ni na kania na vua ni ketemuni, na lewe ni luvemuni tagane kei na luvemuni yalewa, ko ira sa solia vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou. Ni sa buku na druadrua e na vuku tale ga ni leqa era na vakaleqaleqai kemuni kina na nomuni meca. Na tamata vei kemuni sa daurere ka bati digidigi sara, e na duatani na matana vua na wekana, vei koya tale ga na watina sa daulomana sara, ka vei ira na luvena era sa vo tiko vua. Sa sega kina ni solia vua e dua vei ira e dua na tiki ni luvena, sa kana kina ko koya, ni sa sega ni vo vua e dua na ka e na vuku ni buku ni druadrua, kei na leqa sa vakaleqai kemuni kina ko ira na nomuni meca e na nomuni veikoro kece ga. Na yalewa vei kemuni sa dau yalolokomi ka bati digidigi. Sa sega ni via tara na qele na qeteqete ni yavana, e na vuku ni dau lumaluma kei na dau yalolokomi. E na ca na matana vua na watini lomaserena, vua tale ga na luvena tagane kei na luvena yalewa. Ki na itokatoka ni gone tale ga sa lako mai na ketena, vei ira tale ga na luvena sa vakasucuma ko koya, ni na kania vuni ko koya ni sa dravudravua e na ka kece ga, e na vuku ni buku ni druadrua kei na leqa sa na vakaleqai kemuni kina na nomuni meca e na nomuni veikoro. Kevaka ko ni sa bese ni vakabauta ka cakava na vosa kece ga ni vunau oqo sa volai e na ivola oqo, ka mo ni rerevaka na yaca rogo ka rerevaki oqo, ko Jiova na nomuni Kalou. E na qai cakava ko Jiova me ka me veivakakidacalataki na ka ko ni yaviti kina kei na ka e na yaviti kina na nomuni kawa, ni kemuni sa yaviti vakalevu, ka vakadede, ka mate rarawa, ka vakadede. E na vakayacora tale ga vei kemuni na mate kece ga ni Ijipita ko sa dau rerevaka, ia e na kabiti kemuni. Ia na mate kece ga kei na rarawa kece ga sa sega ni volai e na ivola ni vunau oqo, Ena vakayacora vei kemuni ko Jiova, ka mo ni vakarusai mada. Ia kemuni ka vo tiko ena lewe lailai, ia e liu kemuni sa vaka na veikalokalo ni lomalagi ena kemuni lewe vuqa, ni kemuni a bese ni vakarorogo ki na vosa i Jiova na nomuni Kalou. Ia me vaka ka rekitaki kemuni e liu ko Jiova, me caka vinaka vei kemuni, ka me vakalewevuqataki kemuni, ena qai reki vakakina ko Jiova me vakarusai kemuni, ka vakawabokotaki kemuni. Ia kemuni na cavuraki tani mai na vanua ko ni sa lako kina mo ni taukena. Ia ena dui vakasevi kemuni ko Jiova vei ira na matanitu kece ga, mai na dua na iyalayala kei vuravura ka yacova na kena iyalayala kadua. Ia ko ni na qarava mai kea na kalou tani, ko ni a sega ni kila, ko i kemuni se ko ira na nomuni qase, io, na kau kei na vatu. Ia ko ni na sega ni tiko vinaka ena veimatanitu oqo, ka na sega ni vakacegu na qeteqete ni yavamuni. Ia ena vakayacora vei kemuni ko Jiova na yalo e sautaninini, kei na mata e rai cala, kei na loma rarawa. Ia kemuni na vakabekataka na nomuni bula. Ia ko ni na rere ena siga kei na bogi, ka sega ni dinata ni kemuni na bula. Ia ena mataka ko ni na kaya, Isileli na Kalou, me yakavi mada. Ia ena yakavi ko ni na kaya, Isileli na Kalou, me mataka mada. Ena vuku ni rere ni lomamuni ko ni sa rere kina, kei na ka ena raica na matamuni. Ia ena kauti kemuni tale ki Ijipita ko Jiova ena veiwaqa, ki na yasana kau a kaya kina vei kemuni, ko ni na sega ni raica tale. Ia kemuni na volitaki mai kea vei ira na nomuni meca, me tagane bobula ka yalewa bobula. Ia ena sega e dua me voli kemuni. Wase 29. Sa vakaoqo na vosa ni veiyalayalati sa vakarota vei Mosese ko Jiova me caka kei ira na Isireli ena vanua ko Moapi, me kena ikuri ni veiyalayalati sa cakava kei ira mai Orepi. A sa kacivi ira kece ga na Isireli ko Mosese ka kaya vei ira, Kemuni sa kunea na ka kece ga sa cakava ko Jiova e matamuni ena vanua ko Ijipita ki vei Fero, vei ira tale ga na nona tamata kece ga, kei na nona vanua kece tale ga. Na veivakatovolei sa kunea na matamuni, na veivakatakilakila kei na veika mana lelevu oqori. Ia ka sa sega ni solia vei kemuni ko Jiova na loma e kila ka, kei na mata rai, kei na daliga rogo, ka yacova na siga oqo. Ia sa 40 na yabaki kau sa tuberi kemuni voli kina mai na vanua liwa. A nomuni sulu kemuni sa vakaisulu kina sa sega ni madra mai, ka sa sega ni madra mai na nomuni vava ena yavamuni. Kemuni sa sega ni kana madrai, kemuni sa sega tale ga ni gunuva na waini se na yaqona kaukauwa, mo ni kila kina ni sa i au ko Jiova na nomuni Kalou. Ia ni kemuni sa yaco ki na yasana oqo, sa lako mai me vala kei keda ko Sioni na tui Esiponi, kei Oki na tui Pasani. Ia eda yaviti rau, eda sa rawata tale ga na nodra vanua, ka solia vei ira na Rupeni me ra taukena, kei ira na Kata, kei na dua na kena wase ni mataqali i Manasa. Ia mo ni vakabauta na vosa ni veiyalayalati oqo ka cakava, mo ni vinaka kina ena ka kece ga kemuni sa cakava. Kemuni sa tu kece ga edaidai ena mata i Jiova na nomuni Kalou, na nomuni turaga ena nomuni veimataqali, na nomuni qase, kei na nomuni turaga lalai, na Isireli kece ga. Na nomuni lalai, na watimuni, kei na vulagi sa tiko ena nomuni tikotiko, ko koya sa dau tabuka kei koya sa dau takiwai. Mo ni vauci kina ena veiyalayalati i Jiova na nomuni Kalou, kei na nona bubului sa cakava vei kemuni edaidai ko Jiova na nomuni Kalou. Me vakataudeitaki kemuni edaidai ko koya, mo ni na nona matanitu, ka me nomuni Kalou ko koya, me vaka ka kaya ko koya vei kemuni. Me vaka tale ga na nona bubului vei iratou na nomuni qase, vei Eparaama, vei Aisake, kei Jekope. Ia ka sega wale ga vei kemuni kau sa cakava na veiyalayalati oqo kei na bubului oqo, ia vei koya sa tu vata kei keda edaidai ena mata i Jiova na noda Kalou, vei koya tale ga sa sega ni tu vata kei keda ena siga oqo. Ni kemuni sa kila na noda tiko mai Ijipita, kei na noda lako voli ena kedra maliwa na veimatanitu kemuni a lako voli kina. Ia kemuni a raica na nodra veika vakasisila, kei na nodra veimatakau, na kau kei na vatu, na siliva kei na koula, sa tiko vei ira. De dua vei kemuni na tagane, se na yalewa, se na matavuvale, se na mataqali, sa vuki tani edaidai na yalona mai vei Jiova na noda Kalou, me laki qaravi ira na kalou ni veimatanitu oqori. De dua vei kemuni na waka sa tubu mai kina na gaga kei na gaga duvaduva. Ka sa yaco ni sa rogoca na vosa ni veicudruvi oqo, ka sa vosa vakalougatataki koya e na yalona, ka kaya, Au na vinaka tiko ga niu sa muria na ka sa nakita tiko na lomaqu, ka me kuria na via gunu e na mateni ko koya. E na bese ni vosoti koya ko Jiova. Ia, e na qai kubou mai na cudru i Jiova kei na nona vuvu ki na tamata ko ya. Ia, e na tauci koya na vosa ni veicudruvi kece ga sa volai e na ivola oqo. Ia, e na bokoca laivi na yacana ko Jiova mai na ruku i lomalagi. Ia, e na tawasei koya ki na ca ko Jiova mai na mataqali kece ga ni Isireli, me vaka na vosa ni veicudruvi kece ga ni veiyalayalati sa volai e na ivola ni vunau oqo. Ia na itabatamata era na muri kemuni na luvemuni kei na kai tani sa lako mai na vanua yawa, era na kaya, Ni ra sa raica na mate levu ni vanua ko ya, kei na mate sa vakayacora kina ko Jiova, ni sa sulufure ka masima na vanua taucoko, sa kama, sa sega ni tei, ka sa sega ni vua, se vakatubura na co, sa vaka ni sa vakarusai ko Sotoma kei Komora, ko Etima kei Sepoimi, ko ira sa vakarusa ko Jiova e na nona cudru kei na nona lesa. Ia era na kaya na veimatanitu kece ga, A cava sa cakava kina ko Jiova na ka oqo ki na vanua oqo? Sa vakaevei na katakata ni cudru levu oqo? E na qai kainaki, ni ra sa biuta na veiyalayalati kei Jiova na Kalou ni nodra qase, sa kitaka kei ira ko koya, ni sa kauti ira ko koya mai na vanua ko Ijipita. Ni ra sa laki qaravi ira na kalou tani, ka soro kina na veikalou era sega ni kila e liu, ka sa sega ni solia vei ira ko koya. A sa tubu kina na cudru i Jiova ki na vanua oqo, me vakayacora kina na vosa ni veicudruvi kece ga sa volai e na ivola oqo. A sa cavuivuvutaki ira tani mai na nodra vanua ko Jiova e na cudru kei na lesa kei na veilevaci levu, ka biuti ira ki na vanua tani, me vaka e na siga oqo. Na ka sa vuni tu sa nei Jiova na noda Kalou, ia na ka sa tukuni mai sa noda kei na nodra na luveda ka tawa mudu, me da cakava kina na vosa kece ga ni vunau oqo. Wase 30. Ia ni sa yaco vei kemuni na ka kece ga oqo, na vosa ni veivakalougatataki kei na vosa ni veivakarusai, o koya kau sa tauca vei kemuni, ka ko ni sa nanuma kina mai na matanitu kece ga sa vakasevi kemuni tani kina ko Jiova na nomuni Kalou, ka sa lesu mai kina vei Jiova na nomuni Kalou, ka talairawarawa ki na nona vosa, me vaka na ka kece ga kau sa vakarota vei kemuni edaidai. Ko i kemuni kei ira na luvemuni, e na lomamuni taucoko kei na yalomuni taucoko, e na qai vukica na nomuni vakabobulataki ko Jiova na nomuni Kalou, ka lomani kemuni, ka lesu, ka soqoni kemuni vata mai na matanitu kece ga sa dui vakasevi kemuni kina ko Jiova na nomuni Kalou. Kevaka sa vakasevi tani eso na nomuni ki na iyalayala kei na lomalagi, e na soqoni kemuni vata mai kina ko Jiova na nomuni Kalou, ka kauti kemuni mai kina. Ka vakayacori kemuni ko Jiova na nomuni Kalou ki na vanua era taukena na nomuni qase. Ka ko ni na taukena, ka na caka vinaka vei kemuni ko koya, ka vakatuburi kemuni mo ni lewe vuqa, ka lewe lailai na nomuni qase. E na ciliva tale ga na yalomuni ko Jiova na nomuni Kalou, kei na yalodra na nomuni kawa, mo ni lomani Jiova kina na nomuni Kalou e na lomamuni taucoko kei na yalomuni taucoko, mo ni bula kina. E na vakayacora tale ga ko Jiova na nomuni Kalou na vosa ni veicudruvi kece ga oqo vei ira na nomuni meca, kei ira era sa cati kemuni ka vakacacani kemuni. Ia ko ni na lesu ka vakarorogo ki na vosa i Jiova, ka cakava na nona ivakaro kece ga kau sa vakarota vei kemuni edaidai. Ia e na vakavutuniyautaki kemuni ko Jiova na nomuni Kalou e na cakacaka kece ga ni ligamuni, e na vua ni ketemuni, kei na vua ni nomuni manumanu yavaiva, kei na vuata ni nomuni vanua, mo ni vinaka kina, ni na qai rekitaki kemuni tale ko Jiova mo ni vinaka, me vaka ka rekitaki ira na nomuni qase. Kevaka ko ni na vakarorogo ki na vosa i Jiova na nomuni Kalou, mo vakabauta na nona ivakaro kei na nona ilesilesi sa volai e na ivola ni vunau oqo, kevaka ko ni sa lesu mai vei Jiova na nomuni Kalou e na lomamuni taucoko kei na yalomuni taucoko, ni sa sega ni vuni vei kemuni na ivakaro oqo kau sa vakarota vei kemuni edaidai, ka sa sega tale ga ni yawa. Sa sega mai lomalagi me kainaki kina, o cei me lako cake ki lomalagi ka kauta mai vei keda me da rogoca ka cakava? A sa sega tale ga mai tai kadua ni wasawasa me kainaki kina. O cei me lakova na wasawasa, ka kauta mai vei keda me da rogoca ka cakava? Ia sa voleka sara vei kemuni na vosa. Io, e na gusumuni kei na lomamuni, mo ni cakava rawa. Raica, ka'u sa tauca e matamuni edaidai na bula kei na ka vinaka, na mate tale ga kei na ca. Ni'u sa vakaroti kemuni edaidai mo ni lomani Jiova na nomuni Kalou, mo ni lako e na sala, ka me vakabauta na nona ivakaro, kei na nona ilesilesi, kei na nona lewa, mo ni bula kina ka tubu me lewe vuqa. Me vakalougatataki kemuni tale ga ko Jiova na nomuni Kalou e na vanua ko ni sa lako kina mo ni taukena. Ia kevaka sa lesu tani na lomamuni, mo ni bese kina ni vakarorogo, ka sa vecei tani ga, ka soro ki na kalou tani eso, ka qaravi ira, au sa tukuna vei kemuni e na siga oqo, kemuni na rusa vakaidina, e na sega ni balavu na nomuni bula e na vanua ko ni sa qalo kosova ki na Joritani mo ni taukena. Au sa cavuti lomalagi kei vuravura edaidai me kila, ni'u sa tauca e matamuni na bula kei na mate, na veivakalougatataki kei na veicudruvi. Ia mo ni digitaka mada na bula, mo ni bula kina ko i kemuni kei na nomuni kawa. Mo ni lomani Jiova na nomuni Kalou, mo ni vakarorogo ki na nona vosa, mo ni kabiti koya tale ga, ni sa nomuni vu ni bula ko koya. I koya sa vakabalavutaka na nomuni bula, mo ni tiko kina e na vanua sa bubului kina ko Jiova vei iratou na nomuni qase, vei Eparaama, vei Aisake, kei Jekope, me solia vei iratou. Emeni.